Артиллеристы готовы, товарищи. Zo, meine Mamuschkas san berett. Да. Вот так вот. A bissje hajjer. Sein Nebelwerfer weg. Ich woll a bissje blann. Огонь! Oh, Baby, wart emal. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Да. Do kummt was. Огонь! Hau drüber, du. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Hey, du hier. So viel Sniper. Trifft jo ganz gut. Feuer! Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Aber wir haben noch, wart emal. Ich glaab, zwo haben wir noch, oder? Подавай снаряды! Есть. Die zwei Geschütze do. Понятно. Die drei do drüben. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Сапёры ждут приказа. Aber ich sag, do Munitionsmangel. Ага. Komm, ich darf. Сапёры ждут приказа. Do haben wir noch viere. Dann pack ich die do oben. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Батарея к бою готова. Die Batterie. Die witzt schon wieder. Ja, der besättigt. Der is aa fällig. Eventuell. Der, wo is? Der do hinten. Батарея к бою готова. Ja, da müsste man über die ganze Stadt ballern. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Und ich baller ihm do rein. Огонь! Артиллеристы готовы. Wie schaut's denn aus? San die noch net do? Пехота готова. Выдвигаемся! Снаряды кончились! Пехота готова, товарищ. Паьрти бундо. Совершенно точно, товарищ командир. Дунтн барис. Denn wir stürmen die Bude, dat i sogn. Артиллеристы готовы. Do war se weg. Die deppede Flak. Есть. Довезём, куда надо. Танкисты на связи. Поехали. Do springt er noch 100. Jemand Einwände? Nie wieder. Pass auf, hier, die is zerlegen. Здесь, товарищ генерал. Der is wieder voll. Батарея к бою готова. Also, wenn ich das jetzt richtig sehe, dann hat er grad noch eine Field Gun, oder? Nein, nicht ganz, da drüben. Расчёт к бою. Hey, beim Sniper hier. К манёвру готов. Und Nebelwerfer hat er noch zwei, oder? Wobei, oder drei. Dann drei, kann man nicht so sagen, oder? Oh Baby, was treibt denn ihr? Der macht aber spannend. Ja, Mann, zu spannend. Ja, bitte, des Wahnsinns. Sniper, mir auf, du. Dann hau ich da rein. Да. Der war zumindest der Nebelwerfer. Есть. Поехали. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Артиллеристы готовы. Pass auf, Truppe 6. Hau bei die weg. Есть. Hey, so, da hinten park ich noch eenmal um. Есть. Weil dann gibt es einen Schlummlauf. На что жалуетесь? Dann räum ich auf. К манёвру готов. Пехота готова. Die Knäbler da hinten, die brauch ich aa da vorn. Есть. So, dann sagen wir, wir haben es festgenagelt, oder? Von allen Seiten. Есть. На связи, товарищ командующий. Сапёры ждут приказа. Ага. Артиллеристы готовы. Вот так. Есть. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Aha. Der ist schon gefunden. К манёвру готов. Выдвигаемся. Батарея к бою готова. Есть. Ah, ja, gut, Victor. Сапёры ждут приказа. Die Burschen da hinten sind auch wieder voll, gell? Wie denn der wieder Nummer? К манёвру готов. Экипаж к бою. Поехали. Вижу цель. Сапёры ждут приказа. Как говорите. Wer ballert jetzt? Die da unten oder was? Артиллеристы готовы. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. К манёвру готов. Приказ понял, товарищ командующий. Ja, von der rechten Seite kann ich noch angreifen. Es hängt hier noch. Да, пехота готова, товарищ командующий. Точно. Пехота готова, товарищ командующий. Танкисты на связи. Артиллеристы готовы. Батарея к бою готова. Есть. Und ihr da hinten? Sonderwünsche? An die Front gehen, haben wir gesagt. Подавай снаряды. Есть. Genau, an der Front waren die alle erwünscht. Довезём. Hol ich wieder runter. Довезём. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Ja, der Sturmtiger, warte mal. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Есть. Und der da hinten? Oder noch nicht? Вижу цель. К манёвру готов. Жду приказа. Батарея к бою готова. Готов к бою. Der Nebelwerfer. Wenn der wollt, dann stürm ich durch. Jawohl. Артиллеристы готовы, товарищ командующий? Да. Да. Сапёры ждут приказа. Артиллеристы готовы. Also, machen wir schon naus. Sturmlauf. К манёвру готов. Ich wär bereit. Приказ понял. So, da haben wir jetzt. Пехота готова, товарищ командующий. Alle auf die 7. Танкисты на связи. Сапёры ждут приказа. Das ist Truppe 1. Und da herum Truppe 8. Nein, Truppe 3. Hinten hab ich nix mehr. К манёвру готов. Trüppchen 3 in Stellung. Meine Sniper da oben. Den Nebelwerfer hat er gar nicht mehr. Die haben wir dezimiert. Жду приказа. Махоркин. Hat das eine Geschütz da? Das weigert sich. Merkt ihr das? Es wehrt sich mit allen Mitteln. Ja, wer ist da? Weiter, haben wir gespeichert. К манёвру готов. Приказ понял. Есть. Довезём. Wo mit dir hier? Sonderwünsche? К манёвру готов. Приказ понял, товарищ командующий. Kriegt er den klar? Beim Sniper? Батарея к бою готова. Есть, товарищ генерал. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Батарея к бою готова. Есть. Батарея к бою готова. Подавай снаряды! Довезём. Подавай снаряды! Снаряды кончились! Есть. Снаряды кончились! Ja, pass auf, Mann. Der Plan ist, erstmal zu speichern. Denn wir starten jetzt einen Großangriff, tät ich sagen. Wobei wir sollten. Батарея к бою готова. Die Luftabwehr, die hab ich noch wickert. Weil er grad do steht. Да. Bei der Bomberstaffel. Die schick ich do drüber. Через минуту буду на... Weil Leute trifft er nix. К манёвру готов. Батальон к бою. Выдвигаемся. Und Freunde, Panzermarsch. К манёвру готов. Есть атаковать цель. К манёвру готов. Артиллеристы готовы, товарищ командир. Танкисты на связи. Батарея к бою готова. Огонь! Батарея к бою готова. Батальон к бою. Oh, die Nazis, ja, Auto. Есть атаковать цель. Wird wieder lästig. К манёвру готов. Поехали! Экипаж к бою! К манёвру готов! Есть атаковать цель. Da wird der schon wieder. Er war jetzt runter, bis er vergangen ist. Есть атаковать цель. К манёвру готов. So, Trüppchen 3 ist dezimiert, gell? Meine Mamuschas sind leer geballert. Да. Вы готовы, товарищ? Так точно. К манёвру готов. Aber Truppe 7. Экипаж, к бою! Die können noch. Роты готовы, товарищ командир? Вижу цель. Пехота готова, товарищ командир. Экипаж к бою! Жду приказа. К манёвру готов. Приказ понял. Da drunten, gell? Wie eine Seuche. К манёвру готов. Поехали! Танкисты на связи. Экипаж к бою! Поехали! Und? Wer sind Nazis? Gebt auf! Da liegen, oder? К бою! Mit roten Hasen noch. К манёвру готов! Aber die waren die letzten ihrer Art. Aber die ruppen auch noch aus. Есть атаковать цель! Вижу цель! Congratulations. Mission successful. Freunde, Mission complete. Und das war's mit der russischen Kampagne.